Selamat tahun baru. Adorak sohujaha turpuk jamita di minggu tasadarion nang naung tabigi syatiting nakin isehami alay denggamma jolo ubasahat. Guarhu pandita Eliezer ojak sopartua siregar tergajang guari. Inata boru gultum di pasahat di batatu hami opat yanakon dua bawa dua boru jalan akon nami siakangan nungamar hasohotan tu boru silalahi. Kami sebenarnya tinggal di Bekasi, alay aladong yang aku kudison martugas kerijo, alani di Simahami untuk sementara jalan ngapiga hali hami rotu huriat tadi son marminggu. Inganan pagkubasyon namin na parpiudi ima di Balige sebagai pareses. Jala nunga pensiube tahun 2010 walu. Halanima upasata mima tabi dohot horas nami sa linari tuhita horas madita sudena. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion ima datar surat di buku Pesalmen 30 onum ayat onum saha rodi ayat 10 sada. Songnon ma didok disi tol khas rodi langit do akka asini roham ali jahuba tol khas rodi akka obuddo hasit tongamu sobokon akka dulu ni debatado hati gorammu duson aik nasumardo akka panghummu di parmudu hodo jolma doho pinahan ali jahuba tung na arga situtu do asini roham ali debata jadi marhaporusan di perlingguman ni habong mudo akka anak ni jolma di hamahapun nasida do tabo-tabo ni bagasmu jala di painuppon hodo tu nasida sian batang aik ni akka hahisaun mi eden mi ai di labung mido mual hanguluan di bagasan hati romi huida hami hati uron sai panene ma asini roham tuakka na tumaddaho jala hati gorammu tuakka na ucur marroha di sido sahatta hamo kadongan saha porsyau di bagasan goar di tuhatta Yesus masuk hita tu minggu paduahon di minggu Epipanias, minggu Hapabatar. Molo masuk kita tu minggu Epipanias hamo kadongan lahu manugihok kita doi asa lam takas panadaut tadohok pakaporsyota tutuhatay. Idu hamo kadongan lapatan na naing takas pakaporsyota dohok panadaut tadi tuhatay. Dan mungkin hitap sitong porsea jalarang mungkin sitong holong rohatta tutuhatay molo so di papatar molo so di patadahut tuhatay hadirionna halanido torop halak makanguluhon hata namadok karena kenal maka sayang karena tak kenal maka tak sayang buhama bahenot tatutu maka holong itu hatta sutatan daywana buhama hita makapursya itu hatay yang gusto takas do panadauta tu ibana alani nang dingulu paru gamau pe marlaku do padohani hita porsya makahulongi doho manguloy tu hatay ala takas panadauta tu ibana hamo kadongan di minggu Epipanias parjolo di papatar debatado bahwa Yesus ido ojahan ni nguluta na di hari minggu tung takas doi bahwa Yesus ido ojahan ni nguluta ido sitiopota ido taha porsai di sudai gulmit ni nguluta jelas tung takas do padohan bahwa Yesus ido satu-satunya jadi dasar kehidupan kita sebagaimana Paulus mengatakan ido Paulus songonon
Ay Dr. Pauli ojahan na asing dukon ni naong ojaki ima Yesus Kristus. Halanira arong bui, jabatan, sinamot, arta, gabi, menjadi ojahan ni nguluta. Hata ni debata madukon holat tu hatai do. Ay ido dilehon, Yesus do dilehon debata tu hita. Gabi ojahan ni sude panggulmiton ni nguluta. Alanima di minggu padua hudung Epipanias sadarion. Naing takas panadauta dohok pakaporsyot tadi tuhatai. Molonunga dilehot tuhata ujahata. Nuaing di minggu sadarion. Naing takasma panadauta tu debata. Hata ni debata papatar tuhita bahwa Tuhan Allah yang kita kenal itu ima debata parasi rohana sitong jala paruhum nasitong ido na dapat hita siat trupuk nakin mulut apa manat mulut tikos nak kita begi bahwa Allah yang kita kenal itu adalah Allah yang maha kasih dan paruhum natigor. Tapi ring masada-sada habu kadungan molo didok tuhatai ima parasi rohana sitong diturpuk di ayat onom ni turpukod didok tolhas rodi langit do akka asini roham ali Jahoba tolhas rodi akka obun do hasitongamu. Luar biasa kasih sayang Tuhan sungguh luar biasa. Asini rohani dewata dang dapot hadungdungan doha pikiran di colma. Asini rohani dewata taridai sudena di sude pabahenan. Di sude pabahenan itu hatta dadong nasala, dang adong nageduk. Dakia direncana hutu hatta yakana hurang tamatu hita. Dakia dipikir hot debata tu hita akan naroa. Asini rohani debata saya totok kita mabuak kita Tuhan nguluat doh las ni roha. Daido tajalo hamuak kadungan sian hata ni debata di ujung tahun tanggal 31 Desember nasal pui ay disita kasih dok ay nunga takas huboto sakap akan usakapi taringo Tuhamu ninna Jahuba sakap hasonangat dok tahe dada tuhamagoan asa ahu mangalehot Tuhamuna ujung ni nani halungut temuna. Artinya Tuhan merencanakan damai sejahtera bukan rencana atau rancangan kecelakaan. Ima luar biasa ni holong ni rohani Tuhatai. Ima luar biasa ni asin ni rohate. Selalu Tuhan merencanakan damai sejahtera dan kesenangan buat kita. Alani nuaing hamu kadungat tai dama dia ma asini rohani debata. Molo betul-betul do Tuhatai para si rohana sitong di bagasan perdalanan ni nguluta. Na parjolo di parade saluhut akan narikot di bagasan nguluta. Au sugari di suku kita adorak sosahat kita tu Bandungon. Nunga di parade huhian akan narikot di hodison. Bukan kita yang mempersiapkan itu. Jalan mulut aberisian panopaun hama kadungan wasa perpudi jolma di top paribata. Halangunna, di dienganana. Makanya lebih dahulu Tuhan menciptakan segala sesuatu yang dibutuhkan manusia itu, baru Dia menciptakan manusia. Tarida dui, patar dui nang sahatu bagasat tikyon. Asini rohani debata, na sahatu hita di parade akan narikot. Tuaka nguluta di perdalanan ni nguluta. Ima asini rohani debata, napadua hon asini rohani debata, diramuti hita, didongani hita. Siana ka ari-ari ni nguluta. Jalan mulubui pi hita sahatu tahun 2022 on. Da holan ala asini rohani debata adui tabering aka ancaman ni pernguluta tahun 2020 sadai alani COVID-10 sia gudang nong borhat syak kita alai di paluas di patado hita mangulun waing didongani do hita dado honot tado asini rohani debata adui
Jala di situasi naborati, dipargugui tu hatta du hita mangadupi nasa ragam di hasusaan, nasa ragam di parukilon. Dilehot tu hita semangat hidup asa buita dalani saluhut ni. Ima asini rohani debata. Ima holong ni rohani debata tu hita. Ala ni terpukta sadarion papatarhut tu hita. Allah yang kita kenal itu, Tuhan yang kita percayai itu, ima Tuhan para si roha nasito. Napaduahon, Tuhan natahapursiai, ima Tuhan paruhum natigor. Paruhum yang benar. Buasa tahapursiai tu hatai paruhum natigor. Ala hatigorado ciri khas ni harajaun ni debata. Itu hamak kadungan. Ciri khas ni harajaun ni debata salah satu adalah adanya keadilan. Jala tarida dui sian pengajarion ni Apostel Paulus didoki bana songonon. Ay dada si panganon manang sinumon harajaun ni debata. Alay hati gorado, dohot hadameon, dohot las ni roha di bagasat tol di perbadia. Ciri khas kerajaan Allah, adanya keadilan, adanya damai sejahtera, dan adanya sukacita. Imahamu kadungan. Alani molo swadongi, badohonot tama harajaun ni sime, dangadong hati goran, dangadong hadameon, dangadong lasni roha. Pasti dohonot tama harajaun ni sibulis may. Alay ta coba majolo tabereng tu keluargata di harajaun ni debata du hitan waing mian. Mereng mana tului? Adong do di bagasmu hati goran? Adong do di bagasmu hadameon? Adong do di bagasmu lasni roha? Dan kalau ditanya kembali, apakah gereja HKBP Reformanda ini adalah kerajaan Allah atau bagian dari kerajaan Allah? Jika di sini ada keadilan, jika di sini ada damai sejahtera, jika di sini ada sukacita. Molo holan namar badai du hita di son, harajaun di debata ada biok kuriat tahun. Kita memangalu siate, pasti do honota harajaun di sibulis namai. Alani di harajaun di debata dangadong dageduk, dangadong nadipe. Hukum dengan yang adil selalu nampak dalam kerajaan Allah. Di harajaun di debata dangadong KKN, dangadong marnidabuhi di harajaun di debata. Alanido di guari tu hatai paruhum natigor, ala tu hatai makajongjokon hatigoran. Dia mai tu hatta mangalehon nagabe hak ni jolma natinopana. Doho mangalehon tanggung jawab ni jolma natinopana. Inilah keadilan. Kalau kita katakan apakah keadilan itu? Keadilan itu adalah jika kita memberikan kepada Allah apa yang menjadi hak Allah, kepada manusia apa yang menjadi hak manusia dan tanggung jawabnya, dan kepada alam semesta ini apa yang menjadi hak alam ini. Odo hasitongan, odo hati goran. Alani saluhut jolma na di portibion, di toppa, jala di lehon debata, diwujudkan debata asa gabe si ulah hati goran. Hati goran di debata. Setiap orang yang diciptakan itu menerima haknya, juga menerima tanggung jawabnya. Halanido tu hati paruhum natigor, diminta dari kita tanggung jawab kita tentang hak yang dia berikan itu, dan tugas dan tanggung jawab yang sudah kita laksanakan itu dalam kehidupan kita. Maha kadungan di papatar hata ni debata tu hita marhite-hite mingguta sadarion bahwa Tuhan nataha porsyai para si roha nasito doho paruhum natigor. Hamba kadungan moloima Tuhan nataha porsyai. Moloima debata nat
tahapur syai dohok natahiyutoni di bagasan perdalanan ningoluta. Apakah kita hanya cukup untuk mengetahui? Apakah kita hanya cukup untuk mengatakan iya? Saudara-saudara, bukan. Ada sesuatu yang harus Tuhan minta dari kita. Ahama na ikon ulahonota. Apakah respon kita terhadap pengenalan kita yang benar tentang Allah itu? Allah para sirohana sitongi. Allah paruhum natigore. Apa yang harus kita laksanakan? Itulah yang harus nyata di dalam kehidupan kita. Hidup pinangiduni depata. Naikot tarida di bagasan perdalanan ningoluta. Marhite hata ni depata na parjolo ima ikom maporus tu ibana hita marhaporusat tu depata. Tabereng di ayat walubeni trupukon. Di dok depata jadi marhaporusan di perlinggoman ni habong mudo akka anak ni jolma. Ado lapatan na marhaporusan hambok kadungan. Marhaporusan imam mangadehon menyerahkan seluruh hidup kita itu kepada Tuhan. Jadi nungatadok hita na porsia tu hati. Alai coba ma tu isedo di pasahato sa liling naungulun. Dipangido hata ni debata naing tapasahat naing taadeh saluhuk ngulut tay holat tu debata. Ala di haporsai holat tu hatay do natuk mangalehon hanguluata. Tu hatay mangalehon hasonangan dohot lasniroha nasikop. Sekarang dan untuk masa yang akan datang. Ima lapatan na molo didok marhaporusat tu hatay. Marhaporusat tu hatay berarti mangalehot tiki dohot gogota parsaurata tu debata. Marsaur dohot hata ni debata. Hata ridana ima molo ringgas sita majaha hata ni debata. Mangguruhon hata ni debata. Makanguluhon hata ni debata. Marhaporusat tu debata berarti sude ulaonna dipuka marhite-hite na marsaur do hata ni debata. Hita mamamering dirita. Molodungo hita siap podo mata. Ahadu tapatupa mapurus tu hatay do hita. Manang pitor marhap mapurus tu hati. Asa tapering do. Hata ni debata molo diguari ho hala na marhapur siyaw tu hatta. Hala ni mapurus ma. Tu hatay mangido gugu. Buka sude ulaumu marhite-hite na marsaur do hata ni debata. Napaduahon ahama siulaw tahama kadongan imam makalasod doho makamuliate hot nasa pabahenan ni debata. Hata ni debata madok di ayat sia ani trupuko. Di hama hapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Luar biasa. Makamahapon. Ahalapatan na. Makilalahon hinatabo ni pabahenan ni debata. Maka mahapon na marapatan doy selalu meminta, selalu kurang. Alani hamakadong ikonadong haradiota majalo pabahenan di debata sialas ni roha doho bulus ni roha doho roha nama dok moliate. Mensyukuri segala perbuatan Tuhan. Hodo halak nama kamahapon. Haka pabahenan ni debata. Adong sihol ni roha lahu mangulako doho patupaon na tahu lomo ni roha ni Tuhate. Selalu mencari apa yang harus dia lakukan untuk menyenangkan hati Tuhan. Na mangihut mulai didok makalacon pabahenan ni debata mau bertobat. Rade meninggalkan nasa pangalahon na susuman. Tetapi bukan hanya meninggalkan segala perbuatan yang tidak baik, tetapi berbuat yang lebih baik hari ini, lebih baik dari kemarin, besok lebih baik dari hari ini, dan seterusnya. Berarti orang yang bertobat itu tidak cukup hanya satu kali, tetapi bagi orang yang percaya kepada Tuhan, pertobatan itu adalah yang dilakukan terus menerus sampai Tuhan memanggil dia dari dunia ini. Imana paduahun hama kadungan. Molo tadok
tahapor siai jala tahaposi tuhatai naing ma sian ias ni roha doho roha mauliate makalacot sudi pabahenan ni debata. Dan yang ketiga, yang terakhir hamu kadungan ahama sulauta mulu tuhatai selalu memperjuangkan maka jongjokun hati goran, maka tugas dan tanggung jawab kita juga adalah menegakkan keadilan. Hatani debata madokon di 5 Musa ayat 10 ayat 20. Ahadidok. Hati goran matutu eahi asa mangolu ho jalatianon mutanu silehonon ni debatam tuho. Lalu mobi di Yesaya 50 ayat sada ahadidok. Songorodo hatani Jakuba radoti hamu uhum jala ulakon hati goran ai jonok nama asaro hatuauku jala papataroku hati gorakku tuho. Molo tuhatai tadok nakin maka jongjokon hati goran, maka tugas dan tanggung jawab kita juga adalah untuk menegakkan keadilan. Sebagaimana saya katakan tadi, menegakkan keadilan itu adalah memberikan apa yang menjadi hak sesama, apa yang menjadi hak Tuhan, dan apa yang menjadi hak alam ini. Salah satu sianip tabering ma adil dohita tu portibion tu natinoppan itu hati. Kita lihatlah dulu, bencana-bencana selalu datang. Saya juga menjadi tanda tanya, apakah COVID-19 itu karena kita juga adalah tidak memberikan kepada alam ini apa yang menjadi hak alam ini, sehingga tidak mampu lagi alam ini untuk mencegah virus-virus yang sedang merajalela itu. Hal ini tugas tahamu kadung tegakkan keadilan. Pasahat tu debata ahana gabi hak ni debata, pasahat tu dongamu ahana gabi hak ni dongamu, pasahat tu portibion ahana gabi hak ni portibion. Ahama upatta. Apa untung kita jika kita terus menerus menegakkan keadilan itu? Mereng ma Taja Hamajolo mungkin bisa kita baca dari Yesaya 32 ayat 17. Inilah upah kita. Ahado jabbarta. Apakah upah kita? Hujahama Yesaya 32 ayat 17 maddok. Hada meoma upani hati goran. Jala pakorhon di hati goran hade makon. Dohot hasonangan saliling nililingnya. Saya ulangi. Upah dari keadilan adalah damai sejahtera. Upah dari keadilan adalah ketentraman. Dohot hasonangan saliling nililingnya. Mulu sudah petuh hasonangan di jabum. Tolong cek kembali. Apakah amatta mengalihon hak ni nata? Apakah keluarga mengalihon hak ni yanakonna? Apakah anak-anak memberikan apa yang menjadi hak orang tuanya? Apakah juga kita dalam segala perjalanan kehidupan kita memberikan apa yang menjadi hak Tuhan? Apakah di semua tingkah laku kita untuk memuliakan dan membesarkan nama Tuhan? Bukankah itu hak Tuhan? Alani mapurus mahita tutuhatta di bagasan lasni roha dohok roha mauliate huhut maka jongjokon hati goran alaniaha ala para si roha nasi tong do tuhatte jala paruhum natigor di sude perdalanan di nguluta. Amin. Patang yang mahita mauliate madihoali Tuhan nunga hujalo hami hatam Papa tarhot tu kami, debata para si roha doho, debata paruhum nati gordoho, jala di papa tarhodoi di sude gulmit ningulu nami. Alani Tuhan, molo nunga di papa tarho asini rohami, holong ni rohami, doho uhum hati gorami di sude gulmit ningulu nami. Naing mahami maporus tuho.
Naing mahami marhapurusan jala mangadehon saluhut ngulu nami tuho. Huhut radi kami marsaur tumangihon hatam. Dohok mangulahuni disudi gulum ini ngulu nami. Jala huhala cok kami marhite hamaul diateon ni roha. Talumubi matuhan molo nunga di papatar ho asini roham. Dohok holongmu. Dohot hati gorammu. Naing dohot kami gabe dongan sa ulaumu. Marhite-hite keluarga. Marhite-hite ulaun nami. Dohot marhite-hite tohonan nami. Asa dohot kami makajongjokon hati goran. Mauliate madiho ali Tuhan. Pinuji maguarmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate madiho Tuhan. Amen. Maride mahita laos tapasahat ma peliata.